Bono Bhantere bondona. Icche iyot tubeye ar Bono Biharor abasik prodhan Sroddheyo Sroddha Bhante Mahathero Sumutto Bhante Songhore bondona. Idu ecche egottor oye murubbi lok, ma bon lok, ma bhei lok, ekkonore ju gojangor. Mui huji oyong, tomar bonani hine he. Ittu guri oleyo, tomaloi lappa di olong. Ar ei je 126 Buddhobo, Buddho murtibo tumi gojjo, te solok kollano toma se danan di na jai oi. Oda bana oda jana hijere, murile sat keno. Ogi habi dana ho. Te ami huji, ei solok Sroddheyo Bono Bhanteyo, ebo tomatte ashirbad dibo, ekku goda hoile sarigon, goda Bangladesh, tumi gaida tuna jagorong. Amar tirthot ede ara guri age. Jen Buddho Gayat jan, Sarnath jan, ebare hi solo hoda batte age. Te tumi dol hom goccho, icche tin din guri tomar onusthan obo. Te tomar ei oncholot tomar manuchchuno dole guri soli para para, boron boron guri khayo, ei paro para, ilan nongon amar upojela chairman Suresh Babu re, ejan hor tomar saj bazar obosta hi, college chana obosta hi, indi tomar BCA jar age sini obosta hi, jar uju oi gele pani no ebo, pani no ele dam doi ni to, inde bui age tomar gome guri no paribe. Ase ini Buddho hoda, Sroddheyo Bono Bhante hoda, Bhante dagir hoda, je amar poribesh, Bangla hoda di hole protibesh, ette Bhante ono binoye dage se, hi hi guri hare, hi hi guri no pare. Te Bono Bhantero se ta hodani elo, ei sitte bar bar hong kena mui ekkan hoda bangi bangi balokkola hong. Ar te Bono Bhante, Bono Bhante mane ja, jarot jiye de Bhante. Ade bon, poribesh, eman, bekkunottei hojpana. Buddho hoi dibo, ser prokar Brahma Vihar, metta, karuna, mudita, upekkha. Ei seran jinis je ekjon manuj arekjonore bises guri ba emanore yo, ami judi ei seran judi dole dala guri mani, sale mani jotto te bekkunotte amar hojpana thai. Te amar Rajbono Biharot tumi hoi paro ekkan hoda hongor, amar okko biswo shanti pegoga, sroddheyo Bono Bhante hoye, hintu amar engineer Tirtho Songho babu to degongor, balok jone solok tuli agon aro. Te sroddheyo Pragyananda Bhante, abar bagi Mahathero Bhante, no sola gojjon de Bhante dagi ekko committee banyon. Ama dagi ekko mili Bhante dagi poramorso ekko committee gojjon. Mui siyot agong, aro ager montri Moni Somdi aro hoyekjon agon, Gautam Babu do haje age, ei muhurte dejo bare te sobhapoti. Te siyot ei se Biswo Shanti Pagoda bo ami obol aro 3 bojor, obol aro 4 bojor jadi guri ama Pragya Bhanteyo video hoi, 70 bojor dhakka oye, boyos oye ama bego dangor Bhante bo. Te amiyo sette je hono bekkunor mili mili ei haman mujungedi ni pari para. Te tumi ekku gomolo horon niyo tomar ei 126 Buddho bo loi. Ar aro hi hoda, aro Biswo Shanti Pagoda. Khali siye. Bono Bhante dekke de, Bono Bhante gyan loi, progga loi dekke de siyan mongol obode amar. Morele sadi angor, Changma angor, Buddho angor, Bangladeshor. Hajei, mui tomare hojoli gurim, jodi ba ekkena bol hocche tomare bol. Ingle bohut tiya poije horoj goccho, iye goccho, to. Ar Rajbono Biharor siye ekka Guri no paribo. Biswa Santi age tobo ami jodi sibe loi iye, solo ghor ekko sat biccho milinei Biswa Santi loi amar pittimi hai, amar Buddho jogodor ekkan birat, ekkan dangor. Ade siyan aja gorong tumi goriba. Ami ekkena guri amar Thailand-ot bhante ecchon, tara te diyan hoda age jodi hongor. Just a few words to welcome the venerable bhikkhus from Thailand. I am sorry I do not speak Thai, but I just recall that once His late Majesty King Bhumibol, I don't know how to pronounce it Thai, Bhumibol, His late Majesty sent a Sivara to the Venerable Bonobhante, and an advisor to the Prime Minister came. The advisor to the Prime Minister of Thailand came to Rangamati. His Excellency the Ambassador of Thailand to Bangladesh, he was also there. The advisor stayed in my house. We also had Venerable Jayasaro, and so also Dhammakaya Foundation and many other places. We are very grateful for the friendship of the people of Thailand, the bhikkhus from Thailand. So I hope you have a very good stay in Rangamati, Chittagong Hill Tracts in Bangladesh. Ekka guri Ingreji hoyong de, ekka Thailand dora jabo. Ekkan sibor padi diye de, Bonobhante. Te tara Thailand-or pradhan montri ekko upodesta elo, sigar ami age, amar je ki ambassador loi ecche, akko bor, Mahasthobir Bhante ecche, bare bor, dangor guru. Jai hok, Joyosar Mahasthobir. Jai hok, ami hub khuji, te amar loi Thailand loi, jate amar bondhutto an thai, ami siyan se diye, jate khuji oyong, Bonobhante ecche, mui ar hoda no barem, mane iyen hoda saotte je tumi bekkune jara aro tomar sudomani, gom sudomani rageba, bojong sudomani fele diba, modde, milei, tara dakke ujede, ujede para. Te idu juro suri sen ekka bidi guri chairman, iya, era hongor hongor. Upojela chairman era toma juro suri nangan je tumi jura bani felo. Sorkarore ho, sodasoi sorkarore ajju guri ho, amar ja jaga nam jiyen, Changma ole Changma jaga obo puribo, Marma ole Marma jaga, Bangla ole Bangla jaga. Tama iyen jura suri noi, juro suri, thanda, okar, akar noi. Ta ini ekkena sodasoi sorkarore jano, amar murubbi unore ho, je ekkan nangan suri dibo. Iyan juro suri. Ama Changma nam Changma debo. Aje iyan hissu manuj bujjon, bhante te itte hongotte je amar jei jar ekkan jador baj age, sudom age, ei sudom bekkani sini amattun mana holo. Sen onei ami gom Buddho oi jebe oi pari, gom Bangladeshi oi pari, gom Jummo oi pari. Te mui hoda no parim. Bhante dai mor aro bondona, je bhante uno netritte ei haman olo, ar ei upasok committee tumi jara ago, bekkun mile ei dol haman olo, patturu turu, toma dare thakko, to mohan manyo, bujiba jamanyo, bana bana no bujjo, no bujjo, gome guri, Buddho dhormo bujibar chesta goro, amar guru bhante un agon, amar joggo siccho agon, sottiyo boro bhante, amare sikkha dedon, amare sikkha dedon, ami tara kritoggo, tara saba tole ami jani tole thei pari. Te duro duro hille, tole tuli ami gome thekko, tomar ei protisthanan, pittimi hai porichoi olo, dorbar ekko, dole dale thekko. Ju.